Halo guys, balik sama gue Delvin Sledo, dan gue akan mereview US alarm dari negara lain guys. Jadi gue menemukan salah satu channel yaitu Hackers Production. Jadi dia bahas tentang US alarm dari negara lain guys. Kita akan tonton dulu ya teman-teman. Oh, guys. Oh ya, BTW gua mau rating dari 1 sampai 10. Dari 0 sampai 100. 10 teman. Ini gua akan mulai dulu ya teman-teman. Gua mau pergi dulu. Oke. Dah. Oke. Oke. USA. Kayak TV rusak. Oh. Oke. USA gua kasih nilai 9/10 lah. Apa enggak 7/10 deh. Ya, TV rusak gitu loh. Kalau Indonesia, kalau kalau IS awal apa lebih merinding gitu loh teman-teman. Tuh, oke, ini kenceng banget, sumpah. Kurang kenceng sih, gua kasih 9/10 dah. Lah. Tuh. Coba kalau ada earthquake, soalnya nggak kayak gini teman. Oh, suara HP kalian teman-teman. Kalau punya HP terus suaranya kayak gitu teman. Dan ini soalnya kalau ini pandang lebar ya. Tuh, cuma gitu doang. Oke, ini bisa lagi di alert teman. Mantap banget. Ini gua kasih nilai berapa ya? 9/10 dah. Jadi kalau kalian pergi ke Jepang terus suaranya panjang gitu, aduh, gila. Kayak video voice kan guys, tapi nggak nol gitu. Ini gua kasih nilai berapa ya? 9/10 dah. Oke. Isrontal Gulfar Siren Head anjay 1101 ya, karena dia itu menjajah Palestina. Gua nggak bisa. Oh, bisa. Jadi kalian nilai aja sendiri, gua nggak mau nilai ini. Nah, yang bisa nilai ini berapa? Kalau maksimasi 10 dah. Ini panjang banget sumpah ini panjang banget. Videonya bakal jadi panjang. Nah, 2 teman. Ini sini nilai. Yang mau nilai komen. Ini berapa nilainya? Kasih 10. Gua kamu nilai. Karena gua nggak suka Israel, kalau gua cinta Palestina. Tuh. Bentar. Coba kita ulang. Coba.
buset. Oh di Arabia kalau lagi kumpul kayak gini teman tuh. Gua coba dulu ya. Tuh, gitu doang. Oh iya sekarang teman. Set. Ini gua kasih nilai berapa ya? Ini gua kasih nilai ya lumayan. Kalau nggak salah sih gua kasih nilai berapa ya? 7/10 dah. 8/10 dah. Tuh. Gila coy. Dulu ya teman. New Zealand gua kasih nilai apa teman? Ini itu gua kasih nilai berapa ya? Video ini nggak lama, 10 detik doang ya teman. Gua kasih nilai apa? 9/10 dah. Nah, ini kita kalau HP kalian iPhone ini teman-teman ya. Ini gua dulu. Tuh. Ini gua kasih nilai 9/10 dah. Ternyata kita menggunakan iPhone-nya harus nyalain ya salam dulu teman-teman. Wow, mau tahu kenapa Singapura? Oh iya lupa kasih nilai idiot. Ini kalau United Kingdom gua kasih nilai ya gua kasih nilai 3/10 dah. Kalau ini Singapura apa sih? 8/10 dah. Apa anjir? Dipujuk Malaysia guys, let's go. Lompat Malaysia guys, let's go. Sampai kita ya. Lah, mereka di mana? Coba. Lah, mereka selamat. Oh, gua baru inget guys. Baru sempat kejadian di TV3 teman-teman. Nanti gua akan review ya teman-teman di TV3. Tuh kenceng banget sumpah. Jadi ini gua kasih yang 9/10 ya. Jadi gua sempat ada di TV3 ya teman-teman. Jadi gua tahu tentang TV dari negara Malaysia, gua tahu semuanya. Astro, TV9, TV3, gua tahu semuanya dah. Ini sih kok. Oke, ini alerta sísmica. Alerta sísmica. Artinya peringatan gitu teman-teman. Jadi gua kasih nilai 8/10 lah. Alerta sísmica. Alerta sísmica. Nah, lanjut. Peringatan. Indonesia. Oke, kayak suara TV rusak. Oh, gua ingat juga. Baru sempat kejadian di TVRI teman-teman. Yaitu kayak ada tulisan peringatan darurat teman-teman.
terus ada gambar burung Garuda ya teman-teman. Jadi gua kasih nilai 10/10 dah. Oh ya, Malaysia 10/10 juga dah. Oh, udah ya teman-teman. Udah ya. Oke teman-teman. Terima kasih yang sudah menonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel David Leno. Salam Slebel. Bye bye.